Welcome everyone, good morning. Welcome again to Deep Saikia Northeast Vlog. Aro after a long time, aji Pungro village, Kiphire district laga under te thaka jaga ekta te ulai ase. Morning laga etu visuals ase. Morani pura ahi kene etu Lungthu laga Assam Rifle gate te formalities ki ase kuri ase. Thik eneka jai kena Tuensang, Mokokchung, Kiphire eneka kuri kena Pungro jabo. Aru etu ase Assam Rifles gate osor te Lungthu laga thaka jaga. Etu bhai pura entry kuri kena ahi ase toh. Moikhan etia Pungro jabole ulai kena aha ase. Eneka kuri kena Khar pahunchise. Welcome to Khar. Etia thik Khar pura Mokokchung laga rasta jai ase. Etu rasta tu etia tak bhale ase. Besibhag manu ajikali etu rasta use kore. Etu tu Khar bosti ase de, Khar bosti bitor pura etia pahunchi ase. Mokokchung te election te bishi jhamela hua jaga tu etu ase, Khar bosti. Kila bosti? Khar, etu Diphu. Merangkong. Nagaland te first Christianity Doctor U.W. Clark etu Molungkimong te aha manu baptism hua piche te ephale bi ahi kena sob manu ke baptize kurise. Etia moikhan Impur pahunchi ase. Bhal jaga ekta ase etu bi. Holy place ekta. Historical attachment thaka jaga. Age te bi video khan te dekhai ase, hoile bi ene par kura pura apni khan ke dekhai di ase. Etu Impur ase. Etu main office hobo Mongchen. Etu bishi sundur jaga. Eneka kuri kena etia Nagaland University kuntu Lumami te ase. Moikhan Mokokchung Impur pura Khar bosti phale ahi kena Mokokchung town te ulaise. Aru eneka kuri kena Zunheboto laga rasta jai dhuri ase. Aru ephale campus khan ase. Nagaland University, welcome to. Etu Lumami te ase. Aru Zunheboto Aghunato hoi kena Kiphire Pungro laga rasta he. Kotha koi kena decision loise jabole. Etu Nagaland University ase de. Headquarters Lumami. Etu la campus ase. Lumami laga. Ephale SBI bank khan ki ki khan banai ase. Etu moi khan belek alag alag jaga te manu ke huda hudi korise. Aru sob pura Tuensang, Shamator, Kiphire, Pungro jabo pare. Hoile bi bishi lamba hoi. Eneka koa para jai thaka manu khan ke bi hudise. Yate tu Zunheboto para Aghunato hoi kena enekai jaile joldi pahunchibo koa para ephale jai ase. Etia Nagaland University Lumami area tu par hoi ase de. Etu Aghunato town ase. Aghunato pahunchi kena gari te hawa marise. Aru Red Bull khan ki ki khan loise. To eneka kuri kena Aghunato para etia etu rasta towards Zunheboto ulai jabo. Aru etu Zunheboto napuncha age te Askomi bosti pahunchise. Etu la welcome gate. Askomi village. Askomi Keho, Sema tribes laga bosti ekta ase. Etia ahi ahi kene Zunheboto town pahunchibole hoise. Aru moikhan Aghunato laga rasta para Pungro jabo. Rasta bia thakise, hoilebi etia ahi ahi kene bhal pahunchise. Aru Nagaland te aha time te dikhise koile ketiaba mon bi chui jai. Kiman manu yate keneka dukh kuri kene khai. Bhal ekta tu kobo gole industry nohole bhal kam kuribole teneka tu eku scope tu nai. Hajira option thake, kheti thake. Etu para moikhan remote area khan town khan logote compare kurile 1 kg chawal kinibole bi yate bishi dukh laga kam ase. To etu bar aha tu moikhan Nagaland laga bishi bhag district khan, town khan, capital city khan moikhan dekhai thake. Hoilebi remote area, international border te keneka living style ase, keneka tribes laga culture ase, tradition ase, eneka sob dekhabole mon thaka para etu area phale ulai kena aha ase. Bishi bhag apuni khan news khan laga through para bi dikhi thakibo. To etia moikhan yate ekbar rukhibo, cha khabo, chai kene Pungro phale aru ulai jabo. Etia bishi dur bi nai, hoilebi 150 kilometer eneka tu Pungro tak ase. Oh, tu sabi. Aru etia sabi etu ZBC, Sumi Baptist Church. Age te bi etu moi dekhaise, aru dur para tu eman sundor dikhe. Eneka ekta jaga para par kuri ase, etia Zunheboto town phuji ase. Bishi bhag manu yate para bi jai kena Dimapur, Kohima te ajikali settle hoi jaise. Hoilebi poila bosti khan tu etu khan ase. Abja khan laga din laga bosti tu ephale ase. Etu Zunheboto thik town pahunchise. Town laga thik center te ekta cha khabole jai ase. Background mari sai ase. Turning kor. Bele. Etu Shaphu village. Shaphu, Shaphu. Shaphu village pahunchise. Etia left jabo na right? Etia Aghunato right jabo. Etu Aghunato laga rasta te, etu jhum cultivation kua tu Nagaland laga sabi, etu manu khan kheti kora jaga screen te dikhi thaka nishina. Aru etia eneka eneka jai kena Kiphire, Pungro pabo, Saramati Peak. Tate eneka Nagaland te season te eneka kati kene kheti kora tu etu jhum cultivation koi. Eneka ekta pahar sabi. Etia etu ahi ahi kene Aghunato aru Zunheboto road te jaga bhal ekta pa toh eneka bridge khan toh pai ase. Etu. Hateriki. Aru etia ahi ahi kene etu Zunheboto Aghunato road te jai ase. Rasta laga condition sabi, kiman ekta remote area ase. Ekta side te khali rangkhang dikhise, pani kheti dikhise, aru kunba kunba time te toh jungle ja kheti laga rasta ase na, kunuba Aghunato highway nohoi etu, thik highway bi bhal bi rasta ase toh, moi khan toh Google ke follow kuri kena ahi kena shortcut rasta koa toh ghusise, gari ekta bi napai etia tak. Aru rati hobole ase, tension bi ase, kile mane etu rasta poila berai nasa jaga ase. Toh eneka kuri kena etia sham hobole ase, manu bi dikha nai. Toh rati nohoa age tak Aghunato pahunchile bhal, Aghunato pura aru 5-6 ghonta toh 15 lagibo. Toh eneka kuri kena etia ekta eneka rasta, ki kobo, Google pura toh location toh dekhai ase, hoile bi hoi ne nohoi kunba jaga te confuse lagi jai. Eneka kuri kena etia jai ase. Ifale right te rangkhang, left te jungle. Rasta toh sabi apni khan. Nagaland laga not only moi khan he dukh kurise, Nagaland laga public keneka ekta tolerate kuri ase rasta khan. Etu khan jaga iman remote area. Eneka pahunchi kene etia ki experience hoi ase, etu gari tu jai kene he sabo kote beya hoise, ki hoise. Eneka kuri kene etia jai ase. Sob same ase, sabi toh. Etia etu Aghunato aru Zunheboto laga rasta te ase. Sun, etu sun jabole laga time pahunchise. Aru sabi pahar khan bi deep hoi hoi kena ahi ase. Rati hobole time hoise. Thik etu rasta para ahise. Phale sabi rangkhang. Ghas laga pata khan sabi na, sob eke ase. Aru sabole tu scenery tu ekdum alag ekta ase. Eneka kuri kene etia aru u phale ghor khan dekha tu tate gate ekta thakibo koise. Tate jai ase. Amo, pe la kin juice ne. Etia moi khan pong ro lo kuching cho. Rasta hudi hudi kene. Etia ala ha chipsen le. Hila to ke to ko ta ala ke bes ke pan khai la to ke. Ko ya tu lo le. Lakina to ki lo, lakina to ke ko. Ike ta ajo ko se to ke le. Ajo. Iba ajo ko ta to ke na. To ke to jam ta to ke na ajo lo. Ka to la. Ya za shi la. Ya za shi. Ko ko mo le lo shi. Ike na la. Tia Aghunato ya ipel ma le. Aghunato, hila na Aghunato ko na Aghunato. Ike ma Aghunato ko mo be na bi lo bi sho ko ke. Pungre khetoi bi, khetoi tishi lo na ne no mo Google Map pe chemo ka. Google Map pe chenge mo Google Map pe khan le network ne no problem she ne. Oh, ye ko mo na to kya le ko le. Itu to kya le na la. Ita inchu le. Thik ase, mo shim chane. Siga lo jana la. E bakala ga ni bibi yo ja. Ye. Etu rasta khan aru etu Google Map khan bi sob thik thak chole ase. Aghunato jabo nalage. Bishi. Etia sham hobole time hoise, etia shortcut para ahi kene Pungro laga rasta gusi ase. Aru rati hua time te highway te uthise. Etia bi etu sabi Google location te 5 hours 22 minute dikhai ase. kene etu "Welcome to Yangjaetong Village" koi kene ekta gate paise. Etia right jabo. Rasta tu sa. Thik ase nai? Ahi ahi kene etu Samphur olop age te mile post te dekha tu ahi kene etia zero point ponchise aru etu sidha jaile Kohima jabo, Meluri eneka likha ase. BRO laga rasta etu zero point. Tate pura moikhan olop jai kene ekta waiting shed pura aru Pungro village karne niche te jabo lagibo koise. Rati etia 10 bajise. Hoilebi moikhan still etia tak journey kuri ase. Morning 4 baji pura ulai kene aha tu etia bi noponche. Eneka kuri kene etia Pungro village laga rasta gusi ase. Aru ahi ahi kene etu Pungro village laga rasta zero point pura ahi kene ekta gusise. Aru bridge tu sabi kiman purana, horror movie khan te dekha nishina bridge. Purana bridge ekta etu. Etu bridge pura moikhan aru par kuribo lagibo, par kuri kene kun phale jabo etu. Etu bridge par kuribo. Age te tu bridge bi bon nishina dikhi ase. Etu tu ki ase oh? Rasta ase na ki ase? Hosa bi horror movie nishina ase tu. Etu tu, oh, mati ase.